Количество квот для посещения хаджа ограничено. В этом году священные земли смогут посетить около 3000 мусульман из Чечни. Хадижат Джабаева торопится одной из первых зарегистрироваться в Духовном управлении мусульман. Для совершения хаджа ей необходимо предоставить загранпаспорт со сроком в 10 лет и две фотографии на оформление визы. Здесь же необходимо внести и плату за проживание. Приём документов осуществляется на первом этаже муфтията. Заявлени делла ас со кхечу. Хьажий цӀа даха лаар ницкъ кхача тхо дахийтар ният ду. Вай махкана, вай паччахьана, оцу Айман-Хьаьжина могушалла, диканиг деха ният дара тхан. Каждый год в Духовном управлении мусульман республики работают над тем, чтобы создать для наших паломников максимально удобные условия по прибытию в Мекку. Здесь заверяют, что никакие санкции не ударят по верующим из Чечни. Они не почувствуют разницы в расходах по сравнению с прошлым годом. Хьажий цӀа воьдуш волу стаг, иза перз хилча, иза кху дуьнен тӀехь уггар еза метте воьдуш хилча, иза чӀогӀа вай массо а къоман чӀогӀа серьёзно лело дезаш вопрос ду иза. Цундела, тӀаккха паспорт, десятилетний долу паспорт хьаоьцур долуш ду, оцунна шен оплата хьаоьцур йолуш ю. Паспорт тӀедогӀур дара аьлла, иштта хир долуш дац и хьал. Иштта хьал хилча, чӀогӀа боккха къахьегам хуьлу цигахь. Дала мукъалахь, хӀошара гостиницаш, тохка санна уллехь гостиницаш ю вай. Вай Параси, шен луъучунна хьажа, вай Нохчийчохь санна уллехь гостиницаш йолуш цхьа регионаш, цхьа меттиг яц вай Параси. Руководство республики держит на контроле весь процесс подготовки и совершения хаджа паломниками из Чечни, помощь в регистрации документов при вылете, приём и распределение групп из нашей республики на священной земле. Однако не всегда паломники ценят эту поддержку со стороны руководства региона. Дала Хьажий цӀа воьдуш волу стаг аьтту бина, могушалла, цига дӀаса вала цунна аьтту бина хилча, Хьажий цӀа воьдуш волчо чӀогӀа дӀакхаьчча меттехь гӀиллакхе хила беза. ТӀаккха дог-ойла шен цӀахь дуьйна шен тайина, Далла хьаставелла, Делах кхерарца къинтӀера ваккха везаш ву, къинтӀера ваьккхина. Масала, Хьажий цӀа воьдуш волу стага наха вай хеттарш до, тӀехь декхар хилча Хьажий цӀа ван мегий те олий. Декхар шина кепара ду. Сихха дӀадала дезаш дерг ду, цхьаволчо хан тоьхна хьуна, оцу ханна дӀадала дезаш дерг шина кепара хуьлу иза. Нагахь санна хьуна тоьхна хан йолуш ахь дӀадала дезаш декхар хилча, оцу декхар волуш волу стагера пурба ца даьккхича, цо хьуна ваха бакъо ца елча, ахь Хьажий цӀа ваха бакъо яц хьуна, цунна декхар дӀадала дезаш ду ахь. Нагахь санна хан тоьхна и далахь, масала, ах шо даьлча дӀадала долуш барт бина, шо даьлча дӀадала долуш и хилча, оцуьнгара пурба даккхар цунна тӀехь дац, но делахь суннат ду цуьнгара пурба даккхар. Хадж является одним из пяти обязательных столпов в исламе, который совершается строго в определённое время и только на территории Мекки. Паломничество к Дому Аллаха должен совершить каждый мусульманин хотя бы раз в жизни, если позволяют финансовые возможности и здоровье. Хьажин цӀа вахар, тӀаккха хьажал дар, иза ислам динна шена тӀебоьгӀначу пхин богӀамах цхьа богӀам бу иза. ТӀаккха цигахь мел долуш долу Ӏибадат къематде дагдаийтуш Ӏибадаташ ду цигахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисашкахь да а деана, хьажал, Ӏумрат дина волуш волу стаг, иза шен нанас дена ма-варра, къинойх цӀа а велла, цӀа вогӀур ву иза аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх, хьажал, Ӏумрат дина волуш волу стаг, дачу заманчохь Ӏеса а ца хуьлуш, вон мотт ца лебеш, яппарш а ца еш, оцу тайпана шен хьажал, Ӏумрат лар а дина цӀа веана волуш волу стаг, шен нанас дена ма-варра, къинойх цӀа а велла, цӀа вогӀур ву иза аьлла. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьажаллин хьокъехь, цуьнан дазаллин хьокъехь даьхкина дуккха а хьадисаш ду, тӀаккха Делан гергарчу нехан къамелаш ду, цундела бусулба нахана шен ваха аьтту болуш волчунна тӀаьхьа ду, парз ду, шен ваха аьтту болуш волчунна цига вахар, и тӀера даккхар. Шен ваха аьтту а болуша ца воьдуш Ӏар, тӀаккха иза дӀатетта йиш йолуш дац, кӀеззиг ШафиӀи мазхӀабехьа, тӀаккха, кӀеззиг дӀатетта йиш йолуш ду аьлла, амма цига-м гӀур вара ша бохуша, дукха гена дӀатетта йиш йолуш дац а аьлла. В канун приближающихся священных праздников муфтий Чечни призвал всех верующих совершать благие деяния и быть терпимее друг к другу. Вайн тӀебогӀуш мархин беттанаш бу, цул тӀаьхьа тӀебогӀур къурбан бутт, хьажаллин бутт бу. ТӀаккха езачу хенаш чохь нах Деле берза а беза, Ӏибадатехь совбовла а беза, диканехь совбовла а беза. ТӀаккха хьажал, Ӏумрат бохуш долу Ӏибадат, иза нах цига дукха ихараха тӀера дӀадолуш дац, нах дукха хьаьжин цӀа ихарахь хьаьжин цӀа дайлуш дац. ТӀаккха вайна, вай масузза, вай исузза даханехь, вай иттузза даханехь, вай пхийттузза даханехь а, хьаьжин цӀа ша ма-дарра деза ду иза, лаьтта букъа тӀехь цул дезох цӀа а дац, эггара хьалха да лаьтта букъа тӀе ваха доьгӀна долу цӀа а ду иза, шена чохь беркат долуш, шеца беркат долуш, цу метте баьхкина болуш болчу нахана Дала гечдеш, Цу метте а баьхкина, цара цӀера болчарна гечдар дехахь, царна а гечдеш. ХӀунда аьлча пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала хьажал дина волчунна а гечдина, оцу хьажал дина волчо гечдар дехначунна а гечдина аьлла. Богословы говорят, что хадж — это великая милость Всевышнего. Она позволяет мусульманам поднять уровень своего религиозного и нравственного развития. Сотрудники комитета по хаджу готовы помочь каждому желающему попасть на священные земли, а также сопровождать верующих на всём пути следования в Мекку и обратно. Аслан Альбукаев, Мурад Альбукаев, новости.